Przy okazji spotkań ze znajomymi często rozmawiamy o samochodach. Samochód powinien być wygodny, praktyczny, oszczędny i raczej nie rzucający się w oczy. Nowe BMW serii 3 na pewno rzuca się w oczy. A co z resztą oczekiwań? Wygoda to przede wszystkim pozycja za kierownicą. W BMW siedzi się wygodnie. Fotele mają sterowanie elektryczne, ale nie ma tu bajerów typu masaż. Doceniam, kiedy jest, ale sama bym takiej opcji nie wybrała. Za to podgrzewane fotele i kierownice zawsze. Dobrze jest też, kiedy wszystkie dane potrzebne do jazdy są przed oczami. Wyświetlacz na szybie to dobre rozwiązanie. Widzę na nim prędkość samochodu, aktualne i kolejne ograniczenie, wskazówki nawigacji i dane z tempomatu. Konsola środkowa jest dobrze rozplanowana. Uchwyty na kubki, czy w tym przypadku butelki, są z przodu, więc nie zahaczam o nie tu łokciem. Dźwignia zmiany biegów ma już nowy dla BMW kształt, ale na szczęście nie jest z kryształu, jak w X5 czy serii 8. Są przełączniki trybów jazdy, o których za chwilę. Jest też bardzo przydatny przycisk Auto Hold. Auto Hold to automatyczny hamulec postojowy. Zatrzymuję się na światłach i mogę puścić hamulec, mimo że skrzynia jest w D. Warto z tego korzystać, o czym zresztą opowiadałam w moim materiale o błędach kierowców. Link w opisie wideo. System inforozrywki BMW uważam za jeden z najlepszych, chociaż irytują mnie w nim dwie rzeczy. Pierwsza to sterowanie gestami. Kiedy rozmawiam z pasażerem, zdarza mi się gestykulować i wtedy zwykle włącza się radio. Druga rzecz, której nie lubię, to brak obsługi Android Auto. Wiem, każdy producent samochodów wkłada masę pieniędzy w rozwój swojego systemu, a ja tu przychodzę z własnym telefonem. Jak tak można? Ale mój telefon to Google Maps. To jest mój kalendarz, w którym jednym klikiem uruchamiam nawigację. To jest moja muzyka w Spotify, to są moje podcasty z New York Timesa i chciałabym to mieć na dużym ekranie. Zdaję sobie sprawę z tego, że BMW chętnie pomoże mi się zorganizować przy pomocy aplikacji BMW Connected, ale ja chcę cały ekosystem, a nie protezę. Plus jest taki, że telefon mieści się w podłokietniku, gdzie jest też port USB-C. Kolejne dwa porty są z tyłu, więc pasażerowie mogą podładować swoje telefony. Po środku jest rozkładany podłokietnik. Trzeci pasażer na wcisk. Uwaga, mimo dłuższego rozstawu osi w nowej serii 3 jest raptem o 11 mm więcej miejsca na nogi dla pasażerów z tyłu, więc jeśli kierowca jest wysoki, to z tyłu zostaje miejsce na dziecko w foteliku. Są dwa ISOFIXy, ale BMW twierdzi, że wejdą nawet 3 foteliki. Po środku to chyba najwyżej booster. Pojemność bagażnika nie zmieniła się i nadal wynosi 480 litrów, tyle co u konkurencji. W poprzedniej generacji to było razem ze schowkiem pod podłogą, tutaj wszystko mamy nad podłogą. Chciałabym więcej niż ten jeden marny haczyk na zakupy, ale z Waszych odpowiedzi na Instagramie wynika, że najpopularniejszym sposobem aranżacji, czy po prostu uporządkowania bagażnika jest składany plastikowy kosz. Czyli chyba jestem w mniejszości. Ale
dość o podgrzewanych fotelach, haczykach na zakupy i innych takich pierdołach. Czas się dowiedzieć, jak jeździ nowa Seria 3. Otóż jeździ tak, jak BMW powinno. To jest wersja z 2-litrowym silnikiem o mocy 258 koni i taki silnik jest tutaj w sam raz. W trybie Eco Pro samochód jest oszczędny, ale nie powolny. W trybie sportowym, chociaż nie ma efektów dźwiękowych, reaguje szybciej. Ale to nie jest MK, nikt tym nie będzie opalać na parkingu pod supermarketem. To jest samochód do miasta i w trasy. W cyklu mieszanym udało mi się osiągnąć 7,5 litra na 100 km. Wewnątrz jest cicho. Samochód jest dobrze wygłuszony. W tym egzemplarzu są też szyby o zwiększonej izolacji akustycznej. Jeśli w samochodzie planujesz robić dłuższe trasy, warto wybrać ten element wyposażenia, bo mniej hałasu to po prostu mniejsze zmęczenie w trasie. W trasie dużym ułatwieniem jest też aktywny tempomat. Serio, jeśli nie znasz tego rozwiązania, polecam Ci je przetestować, na przykład właśnie w BMW. Aktywny tempomat współpracuje z innymi systemami, jak asystent pasa ruchu, ale reaguje też na kierunkowskaz. Jeśli go włączę, samochód wie, że chce zmienić pas i hamuje nieco później przed poprzedzającym pojazdem, ale do tego czasu zmienię pas. Z kolei w mieście przyda się system kamer 360 stopni. Jasne, że da się parkować bez nich, ale jeśli można ułatwić sobie życie, to dlaczego tego nie zrobić? A propos parkowania, Seria 3 ma jeszcze jedno ciekawe rozwiązanie – asystenta cofania. Wyobraź sobie, że parkujesz na ciasnym miejscu parkingowym. Udało się. Kiedy chcesz z niego wyjechać, wrzucasz wsteczny, klikasz w ekran i samochód sam się wycofa. Zapamiętuje trasę do 50 metrów, chociaż zwykle wystarczy kilkanaście. Wracając do tego, o czym mówiłam na początku, BMW Serii 3 to samochód wygodny, praktyczny i oszczędny. Nie da się go jednak nie zauważyć na parkingu. Kiedy pojechaliśmy nim do Wrocławia, na autostradzie co najmniej 2 osoby robiły nam zdjęcia. Pan na stacji benzynowej wystawiał głowę przez okno samochodu, a sąsiedzi naszych przyjaciół przyszli pożyczyć pół łyżeczki soli, poproszę. A co Ty sądzisz o nowej Serii 3? Daj mi znać w komentarzu. Oceń moje wideo, daj łapkę w górę, jeśli Ci się podobało. Naciśnij dzwoneczek, żeby zawsze być na bieżąco z wideo ode mnie. Nowe materiały motoryzacyjne w każdy czwartek o tej samej porze. Dzięki i do zobaczenia!